Ano ito nak ngaran? Ate Nicole! Kulop, mga bata? Maupay man. Sige, alayon anay pa magpatukdaw kay kita. Sige, magpe-pray kita. Paano mag-pray? Siyempre, gin-fold an hand. Sige daw, makita daw an naka-fold an hand. Tas igbaw an head. Nano an baw? Tas dapat naka-close an eyes, ha? Diri mapukrat. Okay? Sige, let us pray. Lord, thank you for this day. Salamat, Ginoo, nga gintagan mo kami hin adlaw nga magkatiturog para mamati hin bag-o nga story nga about the universe. Ikaw po paghatag hin wisdom nga maghahatag hin story yana nga adlaw nga may mabaroan an mga bata. In Jesus' name, amen. Okay, sige, ali kamo pagtugnaw kay magkakanta kita. Sige, Ate Jenny. Okay, handam na kamo? Opo. Sige. Si Ate anay, Ate Jenny anay, masiring ako, makanta ako nga, "Sit down, sit down, you're rocking the boat. Sit down, sit down, you're rocking the boat. Sit down, sit down, you're rocking the boat." Okay, maaram na kamo? Opo. Sige. Sige. Kita tanan. Sit down, sit down, you're rocking the boat. Sit down, sit down, you're rocking the boat. Sit down, sit down, you're rocking the boat. Sige, palakpakan. Okay. Dayon kita pagkalingkod, mga bata. Kumusta man kamo yana? Maupay man. Maupay. Sige, yana, hi Ate Jemari may babasahon nga bag-o nga story. Ano niyo bubuhaton? Mamamati. Oo, mamamati kamo, malingkod hin maupay. Pakita daw akon maupay nga kalingkod. Very good. Sige, mamamati kamo kan Ate Jemari. Sige, yana, mga bata, may-ada hi Ate ig-story ha iyo. Ngay-an, an akon ngaran hi Ate Jemari. Hin-o ako? Ate Jemari. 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 Makarit. Sige. Yana, may-ada ako bag-o nga story ha iyo. Gusto niyo makabati hin story? Opo. O, sige. Nakabati na ba kamo story ha TV? Opo. How about ha radyo? Nakabati na kamo story? Opo. Okay, sige, yana an aton bag-o nga story, an title, Noah's Ark. Ano? Noah's Ark. Okay, an ark, amo tiya an barko. Hin-o nakakita na ngani hin barko? An tuod na barko. Diin ka pakita an barko? Ha dagat. Okay, an barko, adto ha dagat. Sige, an pag-iistoryahan naton yana about han barko nga ginhimo ni Noah. Sige, an bida han aton istorya yana, an iya ngaran hi Noah. Hin-o? Hi Noah. Karit, sige. Han una kuno nga panahon, may an mga tawo mga magraot. Ano it mga tawo nga magraot? Ano it ginubuhat? Sige daw. Nagbubuwa. Ano pa? Bisan may ano pa? Ano it ginhihimo it maraot nga tawo? Oo, diri kuno nasunod ngan namamatay, nangangawat ngan diri natuod ha nanay. Kay han una nga panahon, maraot an mga binubuhat han tawo ngan nakita han Ginoo nga, hala, an akon mga hinimo nga tawo, namamaghimo naman hira hin mga maraot. Diri na ba nalilipay an Ginoo ha ira han mga tawo han una? Pero hadto nga panahon, may uusa nga tawo nga matadong. Ano siya nga matadong? Buotan ngan diri hiya nakikitaan hin sala. Nalipay an Ginoo ha iya. An iya ngaran hi, iya ngaran hi Noah. Makarit, amo niya hi Noah. Hi Noah, usa ka matadong ngan diri naghihimo hin maraot hadto nga panahon. Kahuman, nakita han Ginoo nga, hala, hi Noah la an nga tawo an buotan hadto nga una nga panahon. Kaya, di ba, magraot an ginhihimo han mga katawhan. Naisip han Ginoo nga pupuohon niya an bug-os nga mga tawo, bata, lagas, lalaki ngan babayi, kay tungod nag-aano an mga tawo han una? Naghihimo hin? Hin ano pa? Naghihimo hin ano? Ano ginhihimo? Maupay, maraot? Oo, maraot. Nasiring an Ginoo nga iya puohon an bug-os nga tawo pinaagi hin baha. Ta kay han una nga panahon, disyerto. An sisi nga disyerto, diri nauran. Di ba kon diri nauran, masirak la ngan waray tubig ha dalan. One day, ginpainop hiya han Ginoo hi Noah. Ginpainop han Ginoo hi Noah, nasiring, "Noah, paghimo hin dako nga barko, adi man nga maigo in mga hayop ngan an imo anak ngan imo asawa." Tapos nasiring an Ginoo nga, an imo hihimuon nga barko, 450 ka hataas, hataas, taas niya, hataas pa hini nga puno. Tapos, 75 feet ka halaba, halaba, halaba ito ngan hataas hinduro. Tapos, ininayakan niya nga, himoa ito kay pupuohon ko an bug-os nga tawo pinaagi han pagbaha. Tas pagmata ni Noah, sa tingin niyo, susugton niya an Ginoo? Oo o diri? Kay ano niyo nasiring nga susugton niya an Ginoo? Kay ano? Kay hi Noah, Buotan. Makarit, hi Noah, buotan. An pagmata niya dayon, ginsugot niya an Ginoo. Nag-aano hiya didi? Kitaa daw. Na? Barko. Nakikita mo? Oo, naghihimo hiya hin dako nga barko. Pagmata niya han aga, tumuod hiya, Ginoo iya ginsunod. An iya kabulig paghimo hin hadi nga dako nga barko, an iya tutulo nga anak. May tutulo nga anak hi Noah, hi Shem, hi Ham, ngan hi Japhet. Hin-o? Shem, hi Ham, ngan hi Japhet. Japhet. O, tutulo an iya anak. Amo an iya kabulig paghimo han barko. Oo. Tapos, mahimo han barko nga dako, ano man? Anong sunod? Ha, ano man an sunod? Kahuman niya paghimo han dako nga barko, nasiring an Ginoo nga, Noah, pagtirok hin damo nga mga hayop, pagpadis-padisa, lalaki ngan babaye. Halimbawa, ano it imo maaram nga hayop? Kambing. O, kambing. An kambing, ginpadis ni Noah usa nga lalaki nga kambing ngan usa nga babayi. Tanan nga hayop nagapang, nalupad ngan na-swim ha dagat. Iya kukuha, iya igsusulod ngadi han barko. Inin, may-ada horse. Ano horse? Kabayo, makarit. Tapos may-ada camel, tanan nga klase na hayop ngan ig-upod pagsulod ha barko an imo tutulo nga anak, ngan an asawa han imo mga anak, ngan an imo asawa. Tapos, hi Noah, nagsiring hiya nga, inin, sumatan niya an mga tawo, nasiring, "Huy, pagbag-o na kamo, kay lulunuron han Ginoo an bug-os nga kalibutan, kay makasasala na kita." Tas ano man an siring han mga tawo? Sa tingin niyo, maano an mga tawo kan Noah? Oo, nasiring man, "Timuod man kami ha imo, kay disyerto ini, diri ngani nauran, paano pa kaya malulumos an bug-os nga kalibutan?" Gintinawaan nira hi Noah, pero hi Noah, tumuod hiya ha Ginoo. And after pira ka days ngan months an naglabay, nagsulod na hi Noah han mga hayop didi han barko. And then, han adi didi ha sulod han barko, ginsaraduhan han Ginoo an portahan han barko. Nadidto na an tutulo niya nga anak, hin-o? Hi Shem, Ham, ngan hi Japhet. Ngan an tulo nga asawa han iya mga anak ngan an iya asawa. Tas hin-o pa nakadto sulod? An mga, an ano, an susulod? An mga hayop. Oo. Tas amo adto, nagtikang na pag-uran. Hala, nagtikang na pag-uran. Nag-inuran hin 40 days. Pira it 40 days? 40 ka adlaw ngan 40 ka gab-i. Sige an uran, aga, udto, kulop, gab-i, sige an uran ngan adi man an nahitabo. Nakita kamo hadi? Adi man an barko ni Noah ngan adi an mga tawo. Naano an mga tawo? Naano? Oo, nalumos hira, nasiring hira, "Noah, abrihi an im barko, masulod kami kay mamamatay kami." Kay nag-inuran mag-aga, magkulop ngan pati ngada gab-i. Hala, natuod man siring han Ginoo? Oo, natuod. Ta kay waray naman, kay ginsarado na han Ginoo an Purtahan. An purtahan han barko. Kahuman, pira ka adlaw nag-inuran nga nag-inuran? Pira ka adlaw? 40 days. Okay. Tas han paghupa han uran, 150 ka adlaw an baha nga nagpabilin. Sa tingin niyo, mabubuhi in hira? Diri, kay halarom na hin duro an ano man? An tubig. Oo. Pero after han 150 days, nahinumdom an Ginoo kan Noah. Nahinumdom hiya nga an iya ginsugo aadto han barko, waray kakalimti han Ginoo hi Noah. Han ikapito ka adlaw, han ikapito ka bulan, an barko ni Noah nahingadto han Mount Ararat, han bukid han Ararat. Hingadto hiya han igbaw. Ano nga bukid an ngaran? Oo. And then, ginsugo ni Noah an usa nga, nakilala kamo hin, ano, raven. An kuan nga uwak, an black ngani, nga nasiring kita nga maraot na tamsi, ginsugo ito niya, ngan ginpagawas niya han bintana, nasiring, ginpagawas ni Noah an black nga raven, an uwak, ngan kitaa kon, ginpapakita niya kon humupa na an tubig. Ano man, bumalik ba an uwak ngadi kan Noah? Oo, waray. Bumalik. Actually, waray bumalik. Tas ikaduha, ginpagawas niya an, ano man niya pinagawas? Dove. Maaram kamo hin dove? An sarapati ngani, may sarapati iyo? O, ginpagawas niya. Tapos, an sarapati, bumalik nga may-ada dara nga dahon hin olive tree. Buotan an sarapati kay pagkita ni Noah nga pagbalik han sarapati nga may dara nga olive tree, nasabtan ni Noah nga huwas na an baha, waray na baha. Tas kahuman hadto, nagkagawas na hira, adi man. Nagkakagawas na hira. Adi man, nagkagawas na an tanan nga mga hayop nga nakadansod niya. May giraffe, may mga tamsi ngan hi Noah. Kay waray, nakadan hira han bukid, waray na ano, waray na baha. Tas kahuman, paggawas nira, nagsunog hi Noah hin matambok nga hayop ngan ginhimo niya nga burnt offering ha Ginoo. Tas kahuman, adi man, nagpupuri hira ha Ginoo kay waray na baha. Tapos, adi man, nakakita kamo hadi nga rainbow? Ini nga rainbow, sign ini han Ginoo nga nayakan an Ginoo. Paggawas ni Noah. Di, inin, nayakan hiya nga, diri ko na pupuohon an bug-os nga katawhan pinaagi hin pagbaha. Kaya ini nga rainbow, sign ini nga diri ko na lulunukon an bug-os nga kalibutan. Ano an sign han rainbow? Sign ini nga diri niya lulunukon an bug-os nga kalibutan. Ngan tikang hadto, hi Noah ngan han iya mga anak nagdamo pinaagi hin ira mga anak. Tapos, nabuhi hira hin malipayon ngan nahadlok ha Ginoo. Amo la adto. Hin-o adto naton character? Noah. Makarit. Namati kamo kan Ate Jemarie an iya story? Wow. Sige, parte ano man an istorya ni Ate Jemarie nga ginsiring? Noah. Noah's Ark. Hin-o hi Noah? Buotan. Makarit. Makarit. Sige. Ano an ginhimo ni Noah? Barko. Naghimo hiya barko. Oo, dako nga barko. Hin-o an iya kabulig paghimo han barko? Iya tulo nga anak, tapos an Ano man, ito rin. Sige daw, ano mga ngaran han anak ni Noah? Shem, Ham, Japhet. Sige, magkarit. Sige, pira adto ka adlaw ngan gab-i nag-inuran ngan nagbinaha? 40 days and nights. Oo, 40 days and 40 nights. Sige daw, pira nga tamsi an ginpagawas ni Noah? Duha. Duha. Kalapati, makarit. Sige, di ba kahuman han baha may pinakita nga simbolo an Ginoo? Ano ito nga simbolo? Rainbow. O, makarit, rainbow. Sige daw, ano an simbolo or karuyag sidngon han rainbow? Sige. Sige daw, Ate Liza. Tuk, tuk, sabi. Sige, sige. Lagi. Pagbaha, oo, makarit. Yan, palakpakan naton hi Ate Liza. An simbolo han rainbow, karuyag sidngon, diri na pupuongon han Ginoo an bug-os nga katawhan pinaagi han pagbaha. Okay, mga bata. May nabaroan ba kamo yana nga adlaw? Opo! Nag-enjoy ba tanan han story? Opo! Sige. Dapat pareho kamo, kita nga tanan kan Noah nga buotan ngan diri naghihimo hin sala. Okay, kay yana dapat mag-aano kita, mag-aano kita, Liza May, dapat yana.